teman-teman, kembali lagi di channel Kenan Play and Fun. Sekarang Kenan lagi hunting bus lagi nih. Untuk hunting kali ini Kenan mau nyobain challenge nih teman-teman. Challenge-nya adalah Kenan mau hitung berapa bus yang mau nyalain celolet basuri. Kira-kira dapat berapa ya bus basurinya? Tonton terus videonya ya. Basuri pertama nih teman-teman. Ada lagi nih teman-teman yang kedua, ternyata Celestia. Gak ada basurinya nih teman-teman. Ini juga gak ada teman-teman. Aduh, ini juga gak ada nih teman-teman. Nah, akhirnya ada nih teman-teman. Ternyata My Love. Basuri yang keempat nih teman-teman, ada gelar true dari gelar Pratama. Basuri kelima nih teman-teman. Ternyata hunting kali ini sedikit bus telolet basurinya. Dan udah keburu sore nih, Kenan mau pulang. Jadi sekian dulu video dari Kenan Play and Fun. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye bye. Sampai jumpa di video selanjutnya.